parents and guardians, and teachers, principal, madam, and all the respected our guest. Tini chini Salka Academy o haino hai lai thangnai salni haino kaisha annual sports ni program chini o naithotok pandao phaiman jagjak chini TDADC ni borom gonang EM Sir Debbarma tongbo chungbai tini o jagao chini Monpur hostel committee ni chairman chini damongol tongmani thangka tebo tongo chungbai o jagao SNBA ni borom gonang secretary Reverend Ranjit Debbarma tongo SNBA ni executive secretary khorogno ni Ranjit Debbarma te chiniro phaiman jagjak all school committee ni managing committee ni secretary te o school no naithotok kai chalugoi tongnai committee ni joto executive members chini Salka Academy ni principal te o amchani je o school porei tongnai joto naithotok kai house dress sumjak chini porenai jek chini bashani saman joto rangjak ni future ni chini bisma rokno te bini buma bufa ekeba guardian hinjangne rokno ani khaksangma te hamjak mungya faro tini ni o naithotok pandao phai norokbai kisa kok share khlainani bagai ang bonorbai chaitok nai tini ni oro kobangma event tongna khasik marok kobangma o jaga event tongui no mano ani slai sekang kok naraknai sini borom gonang rok norni bisakango kaham kok sawai khnarika tini annual sports hinpano kisa je awareness robo kisa kusuk khlainani nangoba khlaika tini chingno risha riwei oro borom rizaka te chingoro je guest special guest ni phainer rok ni thani kaisa koimung blai eka memorandum rok relaika special babe alada kai memorandum rizaka chini EM sarno chini boarding house committee ni chairman no te ang diji bai thangno ano o jaga chini principal je memorandum je koimung blai your result tongo je puilano kindly arrange and give us the public rest house for the school use chini principal koikha je o school porne rok jara hostel tongyar rok borni buma bu pharok school phaika hangkai chini porne jeng rok no naisingi ma tongo ke borok ni buthak jangnai jaga grei engka borni bagai o buthak jangnai jaga tangri di nei chini principal saka angnor no kogriwo phanai mas ni bisingono oro school mane jetun phanai rok guardian rok tongmani bagai rest house haike kaisa jatrishat namai rijak kana tebo jaga chini toilet rok snam rena ni bagai sajak please arrange the public drinking water tank in school campus bising tuini bagai kuno wana na kare tuini bagai kaisa chithi simi senango ang principal no koine sini hezamara DWS ni assistant engineer hai ke SG sahab tongo bini thani kaisa chithi khiklai semino ridi te kuno khaina nangya te baki sing khlai dai kindly arrange the pitch road till the school gate till the
school gate along with street light. Sing tasing paipro no nukha lama belai no it rok kak sajak gai abuno nuguno ang logi no video no phone khaika karon tabuk no puile ya sing obone sikang no video no phunugoi already abone estimate rok khlaijak engkai bo obono kogrika video je taklaini o 2023-24 ni je financial year ni je rang je budget je pro blogo puila hapayan puila samno khlaijak nai o I cholingno arrange clarity ni chaka kai bot kogrika o puila rang hap kan kaino taklai ni financial ni year ni rang hap kan kaino o lamano bo je kisa tongmane obono iri apato risholing khaipano sing thangna phaina ni jate kono disturb rang thung abono khlaijak nai kai abono takuro bukhuro sini school sini am saino naithoto khlainani abo ang saisung musungma bai bungya em saisung musungma bai bungya school managing committee borok musungma bai bungya sini principal saisung musungma bai bungya sing bebag do o am saini ngui sing je ora je pori nai sing guardian hisabe buma bupa hisabe sing jotto saito matu bunai sini am sayobo kubuni am saini hai je pora sunani je pori nani je poribesh a poribesh to snamnai abo nung angse ro sing bo nahaina nasiglai tongoi bini family boje sapanungui tongthong ani busa pas sangkai nungo amti wansuk mungno sing tabuk maya kalanya ta kuro bukuro karon ani amchayo ang sachung simi hamui thamabai ani amchai hamchaya ani amchai hamsaka hai kaise sini dofa ba hamsanai sini dofa hamkan kaise sini dofa ba phiok bukjak nuk mane nok sung mannai gising jodino nijini bai thangni bagi simi wansuk kangkai nijini shaksanan simi wansuk kangkai sini amchai ba hamsai maya sini dofa ba hamsai maya aboni bagino fadi sing sini je siklarok tabuk sini tiprasha amchayo je kabangma lama derai tongmani drugs sawi tablet sawi injection nahroi je lam koroi tongmani ajagar gobo sung bumo bufa hinjak nai rok sung tabuk ni sibino hojak khai tongoi sung sini busabuti rok biang thang boro thang buk bo master private pore thang bebag no sung abono naisomui bisikang ni salo jate omhai deramung keboni nukhungo tangthung amno sung mawan suglai nei sung lai thangnai sal rok sung omono nukjago je buini family ni busa buni nukungni sirai boja sapanungui tongthong abono sung nailap kri amte hewan sugo ungani bokogno karon sung jodi kono family ni borok jodi lam hamio derai tokakai sung bono kisa lam kahamo to bunan bagai sai tokakai sung buma bo farok bai bini guardian rok bai sung kobangma hibo hinjago othoso sung bini kaham ni bagai wan sui khlaimani se sung ajagaroko buma bo phawe hamia hinjago hini sung usrui thango angabano koinani muchungo jotonono bui jasapano hini tongtong sini mind sini bokroko sung omono tona nangnai sini khawa omono tongna nangnai je ang bini bagai kaham khlai tong bui ano jasapano hini tongtong saka na khlai tongnai bo sung nuhuri tongo sabo kaham khai tong saba hamia khai tong sabo kubui hamjak mabai dofano tisanan nai tong abo sini saka na khlai tongnai bobo sung nuhuri kaham khai no sawi mano aboni bagino phadi sini wan sung maron sung kaham ke phirok lainai sini busabuti ni logi logi buini busabuti bo kahamung thong buini busabuti bo ani busabuti haikeno kolok kotor ungai dofani bagai samung khaitung dofani bagai wan suktung area ni bagai wan suktung buma bufani bagai wan suktung jot to lukurokno tuino sung bisikang ni samungno khlainani ungthung akokno ang jotono no koinani muchungo sini sarkari school tongo jaga akhalia sora school dargamara school abrokno bo sung development khainani bagai wan sugui tongo karon joto borok to private school poreri joto rang pushari ko poreri manja bor ni bagai sung mawan sungai je poreri manai ni bagai mawan sungai sung joto lukurok no tuino bisikang ni salo sini society o sini amsayo sini samajo sung jate kaham poribesh tongoi sini busabuti rokno kolok kotor doctor engineer police officer TCS officer hakim khlaimanani aw mentality awan sumung sini thani tongman nangnai joto jagao no rajniti ni kok wan sukang ka india sung
Faidi Rasnitini Patarabo, Sini society no sung Bisakango, Sini Shomas no sung Bisakango, Talangli Tanani, our mentality, awan sung tonan nangnai. Abuni bagay, Faidi Takuro Bukuro Tinini or sports, the annual sports ni, Shalo, Chini principal, te Ojagani. Je Frunai Jurokno ang I am very much thankful our principal and all the teachers. They thought to invite me, and this is very much beautiful program organized by you, and in future also we will be given something for this school, and we will be every time touch with you. Thank you very much for this wonderful program. Hambai jotto takuk bukurno.